Oh, nagpapalamig si hamster. The electric fan. Sobra kasi init. Pil na pil niya, oh. Pil na pil. Pil na pil ni hamster. Oh. Yung aming doggy dog doon, oh. Mamaya kayo lalabas. Mainit pa doon sa pwesto nyo. Dalawang putikong aso. Tapos, may white na hamster. Pil na pil niyang sa electric fan. Oo, sige, bahala ka dyan. Wala. Nilagay ko yung aming electric fan dito sa labas kasi. Tapos binasa namin, maginhawa. Binasa ni mother. Yan. Oh, sige. Malaglag ka. Oo. Malaglag ka. Parang gusto mong tumalon. Tatalon ka ba? Ha? Talon ka? Ha? Oh. See. Electric fan namin. Init na init. Hindi pwedeng paliguan.